hari yang berbahagia ini dalam majlis ilmu, majlis at-tadzakur, mengingatkan demi meraih kesempurnaan iman seperti disebut oleh Allah di dalam Al-Quran, fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin, sampaikanlah peringatan, berikan peringatan, sesungguhnya dalam memberi peringatan akan memberi manfaat kepada orang-orang yang beriman. Dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala tanda kesempurnaan iman adalah ingat mengingatkan serta menerima peringatan. Tajuk kita pada hari ini seperti mana disampaikan oleh yang berbahagia Al-Fadhil Ustaz Hafiz tadi adalah mengenai dunia kebun akhirat. Terjadi pembahasan panjang ulama mengenai kata-kata ini, adakah hadis atau bukan, yang disebutkan tentang status kedudukan kalimat tersebut. Ramai yang juga mengatakan kalau kalimat itu atau maknanya betul walaupun tidak disebutkan secara jelas demikian oleh Nabi SAW, sehingga kalimat itu kalimat yang benar, maknanya benar, ibrahnya pun benar, dan yang menjadi pertikaian adalah adakah itu hadis atau bukan. Kebenaran daripada makna yang ada pada kalimat itu adalah diambil daripada firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, man kana yuridu harthal akhirati nazid lahu fi harthihi وَمَنْ كَانَ يُرِيدُ حَرْثَ الدُّنْيَا نُؤْتِهِ مِنْهَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ نَصِيبٍ. Barang siapa yang mahukan tanaman akhirat, maka kami akan tambahkan untuknya pada tanaman itu. Dan barang siapa yang mahukan tanaman dunia, maka kami akan memberinya apa yang diinginkan, namun ia tidak mendapatkan apa-apa pahala di akhirat nanti. Pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala memberikan kiasan tentang kebun atau tanaman akhirat yang ianya tidak mungkin dicapai kecuali dengan menanam ketika berada di dunia. Disebabkan oleh kerana akhirat itu darul jaza, akhirat tempat untuk menuai, tempat untuk menerima pahala atau sebaliknya atau hukuman, tempat untuk memetik hasil dan bukan untuk berusaha, bukan untuk bekerja. Oleh sebab itu akhirat diberi nama darul jaza, tempat menerima balasan, baik atau sebaliknya. Adapun dunia adalah darul bala. Darul bala maksudnya negeri untuk diuji, baik itu diuji dengan ketaatan, baik diuji dengan kemaksiatan, baik diuji dengan nikmat, baik diuji dengan musibah. Kesemua itu bahagian daripada ciri-ciri tanda-tanda kehidupan di dunia yang dinamakan darul bala, negeri yang penuh dengan ujian. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah, dan kami menguji kamu dengan yang baik dan yang tidak baik sebagai fitnah, sebagai ujian kepada kamu. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, daripada tema yang diberikan untuk dibahas pada malam hari ini adalah dunia kebun akhirat atau dunia tanaman untuk dipetik buahnya di akhirat nanti. Berbicara tentang tema ini terlebih dahulu, yang perlu untuk diperincikan maknanya pada kalimat tersebut, yaitu dunia dan juga akhirat serta kebun atau tanaman. Dunia diberi nama dunia disebabkan daripada asal kata ad-daniyah, yakni yang rendah atau yang hina. Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Adakah kamu mahu menggantikan dengan yang lebih rendah dengan apa yang lebih baik? Ketika orang-orang Yahudi meminta bawang berbandingkan dengan
al-manna was-salwa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, maka ditegur, adakah kamu mahukan yang lebih rendah, yaitu apa yang kamu minta, bawang, adas dan juga lain-lainnya, berbandingkan al-manna was-salwa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebutannya adna, yakni yang rendah. Kalimat dunia dia artikan rendah disebabkan oleh kerana tak ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tak ada nilai dimaksudkan di sini adalah dunia yang melalaikan, dunia yang tidak digunakan pada keduniaan itu untuk akhirat. Maka sebanyak mana keduniaan, setinggi mana kebendaan, seindah mana keduniaan adalah tidak ada nilai berbandingkan apa yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala di surga nanti. Oleh sebab itu Nabi bersabda, "Lau kanatud dunya indallah ta'dil janaha ba'udah ma saqa minha kafiran syarbata ma." Kalau dunia ini ada nilai di sisi Allah walaupun sebesar sayap nyamuk, maka Allah tidak akan memberikan satu tetes air pun kepada orang-orang kafir. Tetapi karena tak ada nilainya sampai dibandingkan dalam hadis ini oleh Nabi SAW antara dunia dengan sayap nyamuk, yakni dunia dan seisinya, dengan kemegahannya, dengan kedudukannya, dengan kekayaannya, emasnya, peraknya, permatanya, intannya, kesemua kekayaan yang ada di dunia ini, kalau di sisi Allah itu sama darjat dengan sayap nyamuk, maka Allah tidak akan memberikan dunia ini kepada orang kafir, hatta satu tetes air pun juga. Tetapi oleh kerana dunia ini tak ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala, melainkan daripada ketaatan yang dilakukan di atas muka bumi, itulah yang menjadi nilai kehidupan di dunia. Pada tajuk ini ada dijelaskan tentang dua kehidupan. Yang pertama kehidupan dunia, yang kedua adalah kehidupan di akhirat. Kehidupan dunia singkat dan kehidupan di akhirat tidak berpenghujung. Oleh sebab itu di dunia masa yang singkat ini diberikan perumpamaan oleh Nabi SAW. Oleh sebab itu kita kalau melihat dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dunia ini dengan kehidupan, ya kan, dan disebutkan oleh Allah dua kehidupan. Katanya, wa mal hayatud dunya illa lahu wa la'ib wa inna ad-daral akhirata lahiyal hayawan. Wa mal hayatud dunya, dan bukanlah kehidupan di dunia melainkan lahun, hiburan, wala'ibun, dan permainan. Wa inna ad-daral akhirata lahiyal hayawan. Tetapi kehidupan yang sebenar adalah kehidupan di akhirat. Jadi disebut di sini ada kehidupan dunia, ada kehidupan akhirat. Perbezaannya adalah kehidupan dunia akan berakhir. Kehidupan akhirat tiada mempunyai akhiran, kekal abadi mereka yang berada di akhirat nanti, imma di syurga atau di neraka, karena tiada dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala kematian dan kebinasaan kepada mereka yang berada di syurga atau di neraka, wal'iyadzubillah. Dengan demikian kita memahami bahwasanya kehidupan yang kita ada ini adalah kehidupan yang singkat, untuk kita mendapatkan kehidupan yang panjang tanpa berpenghujung. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam hadis mengatakan bahwasanya mathali, perumpamaan saya, yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam tidur di atas satu tikar, kemudian ketika Nabi bangun nampak bekas pada punggung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian baginda Rasulullah ditanya oleh para sahabat, "Ya Rasulullah, kamu tidur di tempat alas tikar yang seperti ini sampai berbekas macam ada garis-garis pada badan Nabi SAW, karena tikarnya itu tikar yang terbuat daripada dedaunan yang kasar sehingga memberi kesan, atau daripada dahan-dahan yang kasar sehingga memberi kesan kepada kulit badan Nabi SAW. Maka ketika diberitahukan kepada Rasulullah, engkau Nabi, engkau Rasul, engkau lebih layak daripada Kisra dan Kaisar, tidur di tempat yang empuk mereka itu, engkau adalah Rasulnya Allah. Maka Nabi SAW memberikan jawaban, beberapa jawaban dalam beberapa riwayat. Yang pertama,
Nabi mengatakan bahwasanya mali wa malid dunya. Apalah saya ini dengan kehidupan dunia, yakni perumpamaan saya dengan dunia ini, ma ana fid dunya illa karakibin istadalla tahta syajaratin thumma raha wa tarakaha. Perumpamaan saya hidup di dunia ini umpama orang yang berteduh di bawah pokok, yang kalau selesai berteduh rehat, maka dia meninggalkan pokok tersebut dan menyambung perjalanan. Masa yang singkat digunakan untuk berteduh di bawah pokok yang rindang, itulah masa kehidupan di dunia. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim mengenai kehidupan di dunia ini, fa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dzikraha ila rabbiha muntahaha innama anta mundziru man yakhshaha ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa 'ashiyatan aw duhaha. Hal perumpamaan hidup di dunia ini, kata Allah Subhanahu wa taala, bagi orang yang berada di akhirat nanti, kalau umpama orang yang hidup di waktu zuha atau di waktu petang. Zuha itu berakhir dengan matahari tegak berada di atas, waktu petang itu berakhir dengan terbenamnya matahari. Singkatnya masa berada di dunia mengikut gambaran uraian yang didescribe oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an, umpama orang yang hidup di waktu zuha atau orang yang hidup di waktu petang. Dengan demikian kita memahami bagaimana gambaran Al-Quran tentang kehidupan di dua tempat ini. Kehidupan dunia dan juga kehidupan akhirat yang diuraikan oleh Allah di dalam Al-Quran dan dijelaskan oleh Nabi SAW Di dalam ayat Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala menggambarkan tentang orang yang mencari dunia dan orang yang mencari akhirat, dan apakah manfaat yang didapat oleh kedua-duanya. Katanya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Man kana yuridu dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun." Barang siapa yang hanya mahu kehidupan dunia untuk dunia dan perhiasannya, kami akan beri kepadanya apa yang mereka inginkan. Nak jawatan, nak kedudukan, nak kursi, nak duit, nak kebendaan, nak kemewahan. Kalau itu yang dicari, ada yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, tapi di akhirat nanti dia tak dapat apa-apa. Karena mahukan dunia untuk dunia. Berbeza dengan orang yang mahukan akhirat melalui dunia. Man kana yuridul ajilah ajalna lahu fiha ma nasha' liman nurid. Thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Barang siapa yang mahukan keduniaan, kami akan segerakan apa yang mereka mahukan, manasya, mengikut apa yang kami kehendaki, liman nurid, kepada siapa yang kami kehendaki. Hatta yang mahu dunia ini ramai, tak semua yang diberi oleh Allah. Terpulang kepada Allah untuk memberikan kepada sesiapa daripada keduniaan yang diminta. Dan pada hakikatnya semua manusia rezekinya sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha tidak ada semua yang melata di atas muka bumi ini melainkan sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Apa saja yang melata di atas muka bumi ini, tiada dapat menjamin rezekinya sendiri, tiada dapat membawa rezekinya sendiri. Allah yang menjamin rezeki untuk mereka. Demikian firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim menggambarkan kepada mereka yang hanya mahukan keduniaan akan diberi oleh Allah sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah. Jumlahnya pun terpulang kepada Allah Subhanahu wa taala. Kadang orang mahu lebih, Allah bagi sikit. Ada orang mahu sikit, dibagi lebih oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, berapa ketentuan rezeki yang ditentukan oleh Allah untuk kita, hanya Allah Subhanahu wa taala sahaja yang mengetahui.
orang yang mencari keduniaan semata-mata untuk keduniaan, ja'alna lahu jahannam, kami jadikan untuknya neraka jahannam, karena yang dicari hanya untuk keduniaan sahaja, tak digunakan untuk akhirat. Yaslaha madhmuman madhura, maka dia akan masuk ke neraka jahannam dalam keadaan terhina. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun faulaika kana sa'yuhum mashkura. Dan barang siapa yang mahukan akhirat dan berusaha beramal di dunia dalam keadaan dia beriman, maka mereka akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala usahanya dibalas dengan kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang saya bacakan ini menggambarkan tentang dua orang yang mencari dunia untuk dunia, yang kedua orang mencari dunia untuk akhirat. Inilah yang menepati tajuk pembahasan hari ini adalah dunia kebun untuk akhirat, yaitu orang yang mencari keduniaan demi untuk memetik buahnya di akhirat. Orang yang berada di dunia menggunakan apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala pada keduniaannya untuk dapat mengambil buahnya, hasilnya, pahalanya di negeri akhirat nanti. Salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bernama Abu Dahdah. Thabit nama sebenarnya. Anaknya bernama Dahdah. Memiliki kebun yang dipenuhi dengan pokok-pokok korma, lebih kurang ada 600 pokok korma. Di dalam tanah atau dalam kebunnya itu ada rumah yang dihuni oleh Abu Dahdah dan keluarganya, dan ada sumber air di situ yang jernih dan rasanya sedap, dan baginda Rasulullah pun terkadang singgah di kebunnya Abu Dahdah untuk meminum air di tempat tersebut. Satu hari ada seseorang yang ingin membangun rumahnya atau pagar rumahnya, dan melalui satu kawasan yang dalam laluan pembangunan itu ada pokok korma milik jiran. Jadi nak bangun pokok korma itu kena mesti ditebang, karena dibersihkan supaya pembangunan itu boleh berjalan. Maka tuan punya rumah ini datang ke rumah jiran mengatakan, boleh aku potong pokok korma kamu untuk aku sempurnakan bangunan ini. Kata jiran, tak mau. Maka ingin dibelinya, tak mau jual. Sampailah orang itu datang kepada Rasulullah, yakni jiran yang nak bangun rumah itu, jumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan memberitahukan perihal korma yang tak mau ditebang itu. Maka Nabi menengahi apa yang terjadi antara jiran dengan jirannya sebagai pemberi syafaat, yakni isfa'u tu'jaru. Berilah syafaat untuk kamu diberi pahala. Ini maksud syafaat di sini adalah menjadi orang tengah yang mendamaikan antara dua orang berselisih, atau yang mencari solusi kepada permasalahan yang terjadi antara dua orang atau dua kelompok. Ini namanya orang yang memberi syafaat. Atau orang yang ada masalah, ingin hajatnya tertunai, namun dia tak boleh sampai untuk menyampaikan hajat itu kepada orang yang boleh menyelesaikan, melainkan melalui orang tengah. Maka ini namanya syafa'ah. Isfa'u tu'jaru. Berikanlah syafaat, maksudnya bantulah orang yang susah. Walaupun menjadi orang tengah, maka kamu akan diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dalam hal ini, baginda Rasulullah menengahi permasalahan ini dan datang kepada tuan rumah yang mempunyai pokok korma tadi. Katanya, boleh kamu serahkan pokok korma kamu ini untuk ditebang, aku jamin kamu dapat pokok korma di surga. Lelaki itu berpikir, oh pokok korma di surga, masih lama lagi pokok korma di surga, dia nak korma di dunia. Katanya dia tak mau juga. Falhasil ketika Nabi menawarkan kepada jiran itu
untuk menebang pokok kormanya, satu batang itu, untuk digantikan dengan satu pokok korma di surga. Tapi dia tak mau. Akhirnya datanglah ini Abu Dahdah dan negotiate dengan tuan punya pokok korma itu. Katanya, apa kata pokok korma kamu ini jual kepada aku dengan kebun aku yang ada sekian banyak pokok korma. Yang tadi saya katakan ada 600 pokok korma itu. Lelaki yang punya satu pokok korma itu merasa hairan. Mana boleh satu pokok korma. Dia akan beli dengan 600 pokok korma miliknya di kebunnya. Tanpa berpikir panjang, lelaki itu terus mengatakan, ya, setuju untuk dijual satu pokok korma dengan satu kebun berisi pokok korma dengan rumahnya sekali. Ini orang yang bijak berniaga, tapi mungkin sebagian orang, takkan satu pokok jual sampai 600 pokok korma dengan rumah-rumahnya sekali. Abu Dahdah tidak melihat pokok korma miliknya dan pokok korma milik jiran itu yang tak nak jual. Tapi Abu Dahdah fokus kepada Nabi yang mengatakan, kau beri kau punya pokok korma, aku jamin pokok korma di surga. Nah, pokok korma di surga itu yang menjadi fokusnya Abu Dahdah. Adapun pokok korma di dunia ini sebanyak manapun juga lama-lama habis. Emang orangnya pergi dulu atau pokok kormanya dah tak berbuah kan dah tua. Maka Abu Dahdah mengatakan, aku beli kau punya pokok korma dengan kebun aku yang berisi pokok korma. Maka setuju. Maka datanglah Abu Dahdah kepada Rasulullah. Katanya, ya Rasulullah, aku sudah beli pokok korma jiran tu dan aku serahkan kepada orang yang nak bangun rumah itu untuk dipotong dan dia boleh menyempurnakan bangunan itu. Tetapi aku menuntut kepadamu, wahai Rasulullah, apa yang telah engkau janjikan kepada jiran itu kalau menjual pokok kormanya dengan satu pokok korma di surga, aku pun juga menuntut hak itu untuk diberikan oleh Allah kepada aku. Maka kata baginda Rasulullah, tidak wahai Abu Dahdah, bukan hanya satu pokok korma yang Allah gantikan untuk kamu di surga, karena kamu telah membeli satu pokok korma dengan 600 pokok korma, sekali dengan apa yang ada di dalamnya. Betapa banyak ganti yang Allah beri untuk kamu di surga daripada pokok-pokok korma yang Allah gantikan untuk kamu. Kata baginda Rasulullah, alangkah banyaknya dahan-dahan pokok korma miliknya Abu Dahdah. Abu Dahdah gembira dengan apa yang disampaikan oleh Nabi, kabar itu, kalau perniagaannya berjaya.